Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Yere tua. Yeah, yere tua ne fiafi. Hallelujah. Aftai foi le rofa maranga le yo le tua. E te mai so tatu ola e mai so tatu so I foi le fiafi. Ya eli a material tatu po kalame ya ki tatu wo mo moe. Wal aule nganga o le tua fio mai. Pa peo na fa uma. Pa manuia mai ne fiafi ala I lon fina ngalo. Hallelujah. Ya si o tatu talo. Ya le tualo matu tama. Te tonu au matu loto matu ke le whaia fuose me e au noa mare nganga o lau pio. Hallelujah. A fio mai a oia nganga pa ia. Pa peona e whamanatu ma e whailoa mai a e mātou lau fina ngalo. Hallelujah. Taro foi ma matu wala au ia te oe. Whaftaile nei a wanoa. O ma whaiona mātou whasoa atu ai. E ana I lau upulo mātou o tua. Mātou whawhitai arawa oi so se mea. Hallelujah. A warau upu na mai a oao, na mai a oai, na mai a whaatonu, na mai a whaapoto ai I mātou yo wami o tonu. Hallelujah. A mea lau upu lea tamā o le a tautarangia le lea fiafi. Yes. E whapea o na awa watu I se loto ma se anganga. Amen. A warau upu lea na o mai e wa ili ai o mātou loto. Amen. Ina ia mātou loa no mātou sababali e tusa maru fina ngalo. Amen. Pamanuia I so se mea lava le tua o whapeo na iai au auna. Hallelujah. Pamanuia foi lau au auna. Ai mai se lava le TV nei al Global Kingdom o whai mala leo. Whai mala mepa I mumu ma susuru. Amen. Ina ia mauani a nganga wa oe maru fina ngalo. Hallelujah. Pamnia I lau au auna ia Mike mai fritua. Amen. Ai ngā te rea ia, pamnia ia au auna so se pata pai taulanga. Hallelujah. E whapeo na iai lau whauunga I so se mea no mātou o tua. Hallelujah. Mātou tā pālo wa nganga pa ia ele nea fiafi. Yes. A fio mai a oe. Ngā tia te ngata whatawa. Amen. Ai ali lo mamalu. A mata e oe le nei mawhtanga whaiwe oe. Hallelujah. Ai tu maulawa lo lawa bi inga e fo iatu I ate oe. Amen. Pamnia mai oe lo mātou o tua. Yes. O na o lo lawa suafa Yesu a mātou ore ma mātou wala awa tua I nei. Amen. Amene. Amen. Amene. Hallelujah. Ia. Whatalo whatu foi. E pa ia lasi. Susua I sunga I au ngā le tua I so se whata whai taulanga. Ai le ngata foi lea. Ia, whape foi ona whatalo whatu. I tua asina sina. Whape ona foi I tono o malu. O ainga ia walawa le tapuai. Ia a walo whaiwala tu tama whanau I so se tiute o to fiama I whiria e ngā rurue ai. E ngā te lea ia whataro whawhapitoa. Ia lau sunga I whatonu, lau sunga maiku mai whalitua. Whaftai mo leia wanoa o mwhaiona tuina mai. Ia watu e foi se leo. Ia ina ia tutau awatu ina wai whamaru sia pea ia leola whaleanganga. Whaftai le nei ala leo o mwhaiona au tuai le tala le leia le atua I so se tupito le larolangi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ia whataro whawhapitoa foi se o mātou taitai sunga le apostolo ia Simone Rafaele Smith. Ia le ngā te ilea ia whataro whatu foi sunga I whawhengaingai I Samoa, sunga I whawhengaingai New Zealand, Karu Wellington,
ia mis foi lunga ia kilani ia whatarofa pia te utou le fiafi nei sua whamanu malo lo tātu ali whaola Iesu Keriso. Hallelujah. E ngā te lea ia whatarofa foi i wōm paanga al Global Kingdom ia mwhaiona sila mai le nea fiafi. Ia le ngā te lea ia whatarofa pitoa le Tino Keriso. Hallelujah. Whatarofa atu ia te oe le nea fiafi sua whamanu malo lo tātu ali whaola Iesu. Shalom. Ia te roa ia se whailoa atu o maa ingoa, o lo ingoa o lui lua a inga urungia mai waiusu. Ia o inao te sawai, ia o tinao le a inga, ia e sau mai waitoloa. Ia se tuatu ile sunga whawhenga nei ia ui o lo mātou tōlua, ia se tau atu whoiro na suafa ia mare me lalai. Malo lava whawhitai. Ia le suafa man malo Iesu le li o te tū. Whatalofa atua ia te oela ingo le tua. Ia whatasi mai le nei e fiafi. Au nā le tua. So se whatawhaitaulanga. Ia whapitoa whatalofa pula tau samanga. Le wala nei porkalame nei e fiafi. Ia ole o lo ingoa, ia o ui, ia o lo tamā, o Lelea, o le nuu o te sauai, o te sau mai nuu leo malie, ia ma tau tu le whanga, ia o inai sauai le nei au auna, ia. Ia tā whai lau sunga whawhenga. Tā lofa atu fo. Te lo whaila whengai lau sunga nei aso i au mga luenga. Hallelujah. Ia e whaftaile anga leo le tua, ia, tai meiso wola, ia, maso ni hoi, ngā te mwhai e una tā maua nea wano tā te whaasoa atuai. E lea maua nea wanoa, awai, se a maua, e whaftaile anga le leo le tua, ia, o mwhai una maua nea wanoa, whaftaile le, sunga le, whawhengai ngai a mai, ia, mo nea wanoa, whaaulo mwhai una maua isi a wanoa, ia tātou te whaasoa atuai. Ia pe tua tuai lo tātou tau au, ia walawa le tātou ngā lulue, ia wale whina ngā lo le tua. Hallelujah. Hallelujah. Te loa ai lei, tātou te rei o le upu o le tua. Ia, pena o tau sila i fwoi rumale. Ele tātou tusi. Ia, atua i fwoi male tātou matua. Ioe, mamai le matua. Aua tātou te whailonga tangata. Hallelujah. Ioe. Awa tātou no fo, ma tātou mana tunatu, ma tātou ma fau le teme na fio mai a Iesu. Na fio mai lava Iesu o whaila ma whaapea a mio tangata. Praise the Lord. Le a mio lava le a tangata o le tau muri, ma lātou pe fōringa lātou te whailonga tangata i a Iesu Keriso. Ai whaftaia la ngā le leima le alofa o le atua. E ui lawa nā ngā le anga ma ai tui le tēlo tangata i a Iesu. Ai sa lea mana ia lawa ia. Hallelujah. Ai sea langa e sila fia ma Iesu le olanga ma le soifuanga nei tātou te olai. Yes. Hallelujah. Ai maisio le larolangi nei tātou te ola ma tātou soifuai. Ia o le tele i o tangata. Ai mai se foi tonu o telo tonu e kalisia. O lo tutupu ia maalia nei manatu manei la ngona whape nei. O le whailonga tangata. Hallelujah.
Ai whaafitai le lofa o le atua. I le malama ma le ata mai o lana tusi po ia. Wa mawhai eo na maua ai se avanoa. E wha malama ina ai le to tele o tangata. Hallelujah. A wale tele au tātou. Nalo tātou wo ai te tonu o malu. Si si o tātou lima ma pati o tātou lima. Ai le i tai o na maua i tātou le atua tuanga. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Awa ana whape ua atua toa tangata umalawa. Ma wha maoni lo lato wola au na maleola ngā lulua i le atua. E le toa i eise whainga tā i ngā rue ngā sunga i au ngā le atua. Amen. Hallelujah. Ai whaafitai e lofa o le atua. Sa tu ua i lawa le mamalu o lo nā tari o le peringise o le langi. Ai sa ia awina mai a ina ia ola 𝚜𝚜𝚜𝚗𝚑𝚝 ma ola palapala e le neifonga ele tu mau o lo tātou iai. Ona o lo nā lofa ina ia manu malo ina ni anganga. Awa lawa lo na malo. Hallelujah. Awa ele ia fio mai Yesu sauto e 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚘 ta upulenga fio mai a Yesu ma fola le fe au le malo. Fa mai Yesu ina wa amata la na misiona. Ina sala moia. Awa walata lata mai le malo. Amen. Le malo la le ole e tātou te finau ai nei. Ma tātou tau ma whai e tala le fe au le malo le tua. Hallelujah. Hallelujah. Ia se tātou woa le tuspa ia. Nawa wairuma o le scream le tātou tusi whai tau. O le tusi a le Luka. O le Luka e fitu a olona whai upo e tolu se fulu ma le ono. Se ia o lawa i le 5 se fulu. O le Luka e tolu se fulu ma le ono. Se ia o lawa i le 5 se fulu. Ke lo la ta fai tau fe wo ia la sunga fa fe nga Hallelujah. ya fai fo ia sa tu si pa ia su e fo la tu si pa ia ta tu fai tau fatasi o fai mai le tasi o le au fariseo sei la ai mai o mali wa tu ia i le fale o le fariseo ona ta oto ai le o ia e tau mafa Fauta foi o le fafine o le ai. O ia o le fafine ang sala. Wa iloa e ia o ta oto o ia e tau mafa i le fale o le fariseo. Ona au mai lea e ia o le fangu ala pasa. Ua tumu i le suau manongi. ua tu foi o ia i tua i ona vai ua tangi ua faasisina i foi ia i ona loimata i ona vai ua soloi ai i lona lava la ulu ua songi foi i ona vai ma faauina i suau manongi Wa iloa e le fariseo. Ua fai atu ia te ia. Ona whape ai foi lea o ia i lona loto. A se perofeta le nei. O ua iloa e ia le nei fafine malana mio. Ua ia pai atu ia te ia. A wā o le fafine ang sala ia. ona feta ia tua i lea o Iesu ia te ia ua fape atu Simonai o lau upu o te fai atu ai ia te oe ua fai mai o ia le awa oe feta lai maia O tangata e toa lua. Sa la no tupe i le tangata e toa tasi. Sa no mai e le tasi i te nari e 5 se lau. A le tasi e 5 ngafuru. o le aini ia la tupe e toe a watu ona whaamangalo fua lea o ia ia te la ua uma i la fai mai ia o aiso la ua e te lelo na alofa ia te ia Ua tali mai si mona ua whape mai. Ai lava o lea ua whamangalo ina atu ana mea i tele.
ua fetalai atu ia ia te ia, ua tonu lau taofi. O le whaaliwa tule o ia i le whawhine, ua fetalai atu si mona. Ua eiloa e le whawhine nei, na oulu mai i lo whare, e tere au maia ni vai mo au, mo uwai, pe tai o ia, ua whasina ifo ia lo i mata i uwai, ma solo iai i lo na lawa la ulu. E te lei whaasongi mai ia te hau, pe tai o ia, ua lea unoa o na songi i o vai e taru lava o na ulu fale mai o ia. E rei whaau mai i lo ulu i le sua ufua, pe tai o ia ua whaau e ia i o uwai, i le sua umanongi. O lea foi, o te whai atu ai ia te oe, ua whaamanga lo ina ana ngā sala i tele, a wā ua alofa tele mai o ia, a o le ua whaamanga lo ina i ai se mei titi, ua i titi fo i lona alofa. Ke o la whangaka i a. Aleluia. Aleluia. Praise the Lord. O le manaia ia o se whi au. Aleluia. O le o tau mai i le mata upulea. Praise the Lord. O le mea mua mua, ai se ana i loa ai e le whawhine lea. O Yesu, o lo i le whale o le wharisaio. A wā le whai mali tala le tusi. Whamai, ua whai mai le tasi o le au wharisaio, se ila ai maia. Ua mali watu ia i le whale o le wharisaio, o na ta oto ai leo i e tau mapa. Ai whai mai, whaauta foi, o le whawhine o le ai, o ia o le whawhine anga sala. Aleluia. Ua ilo e ia ua ta oto i e tau mapa i le whale o le wharisaio. O na au mai ai le e ia o le whangua lampasa, ua tumu i le suau. Praise the Lord. O le whasiri, ai se ale mea nā lei o na ilo e nei whawhine. O Yesu, o lo tau mapa i le whale o le wharisaio. Aleluia. E iai le mea o le tupu ai i. Ua tau nuu Yesu o le whale o le wharisaio. Ua le whati noa e le wharisaio le tū ma le anga nuu ai utaia. O le tū ma le anga nuu ai utaia. E tau nuu loa se tangata i te tonu o lona whale. O le me mua e whai al tangata lea. O le au mai, o le sau e whaafeiloa. O le au mai fo o vai e mulu ai vai o mālo o tau nuu i te tonu o lona whale. Aleluia. Pe tai ane, e rei whati noa, e rei whatau nuina. O le whesiri ai sea. O le atale nā e tau mai ai, mo le faailoga tagata, manatu whaatau waa, manatu māmā, ia Iesu Keriso. Aleluia. Na le whaatidoa ai le tū ma le anganu. Le anga kofu atu nu uma ma le angangu. E i fo le angangu a Samoa. E i le angangu a Konga. E i le angangu a Fiki. E kofu a le atu nu uma le angangu. E i fo le angangu a Iutaia. Le angangu la le a Iutaia. E le i whaatinoa. Ma e le i whaatau nu ua foi. E le Farisaio. Aleluia. E whamai tala tu ispo ia wailoa le whawhine. O na watu ai leo le whawhine. E whamai tala tu ispo ia o le whawhine ang sala. Walaku le whawhine o le mea ngalaku le whawhine. Whamai ngalaku le whawhine ma le whangu suau. O le whangu alampasa. O le suau manongi o le suau kaunga kā. E le tau ngō whie. Aleluia. A nei ngaluaku mangi e whawhine. O ngorea. O ngal manga o le whawhine sa whai umanga renga ngea le whawhine i lona loto. O na ngona le whawhine. Lona nganga salamo. Amen. Awana le la ngona ina le whawhine rea lona nganga le salamo. E rea ruaku mange mea. A o mea umange mea umange ngā whai. Ngā whai a uma e rea nganga o rea tua. Aleluia.
Awa alenga ngofo le Farisai o ngai. Ngai wako Yesu. Whakingo kau mafukanga. Ai rei whakingoa na ngā kū maranga ngangu e masangi ei utaia. Hallelujah. Alinga laku ngai whawhinia whakingo. Ai whamerikara tu spai o whinia anga sala. Ai ngā ruaku le whawhinia ngai. Ma whakingo mea umasa kaunga whai e Farisai o rea. Praise the Lord. Pamai wa laku le whawhinia. O ngā kūrei kua i vai o Yesu. Whamerikara tu spai o watangi. Wa whasisinga e o na loi mata i vai o Yesu. Leo kala kuspa ia o na tango leo le whawhinia wa kakala lo ngā lauru kasi lea mea. Me pito siri atu o na tāua i le whawhinia o Iutaia. O whawhinia o Israelu. Ka haua i lo ngā lauru. E ufi. E whapele i lo na lauru. Hallelujah. Leanga so se kengia. E whapele i lo ngā lauru. Aisea. Leanga o le laure e ata mai eile au le lei ma le matango fie. Ai lenga laku le whawhinia ngai. Ma kui kua wa Yesu. Whamerikara kui spa ia watangi. Wa whasisinga e o na loi mata. I a ao Yesu. O na tano i fo wa aifolo na lauru. Wa so loi ai. Whamerikara kui spa ia wa kisi ai. Hallelujah. O ngā kango ora ia rea wa uu le suau. Suau manongi. Wa whaatingo e le whawhinia le nei. Le whamerikara kui spa ia o le whawhinia anga sala. Ai ua whaatingo e le whawhinia nei. Le kū maranga ngu sa kauma whaatingo e Farisai. Hallelujah. Ale ua luaku le whawhinia anga sala. Ua whakau ngu. Maka ngō fie ia. Praise the Lord. Ke loa ukala le a ingo le tua. Kalo sia pea whape o kubu ai ko kongongi e kale sia ngi whiwhine whaamaongi whapea. Hallelujah. E le mangaku i sesi kangaka. E le mangaku i sesi. E le mangumangu i lona lauru. E le mangumangu i kaunga kāore suau. Ai ngā halu malo ngā loto salamo. Hallelujah. Ina ia kau aku ia Yesu. Fia mga o ia mangalo. Praise the Lord. O fia mga o whasao loto ia. Mai le kele o le anga sala sa ia tau ave. A le ngofo le le ia al Farisai o ma kilo iai. Ma mai tau. Aisea, nanga mea waringa ngofo ma mai kau. Nanga fo ngā le kūfo i lea ma le anga ngu a Iutaia. O le au Farisai o. E le whalaka i kafkafo i kanga sala. Hallelujah. E kio a whamai Yesu, se ko kio mai mo kou lau nuku whaamamoe au kou ngō kou loko, wama mau. Amen. Hallelujah. Matango fie ia. Praise the Lord. Kako wai ei whawhinge whamai kara kuispa ia o whawhinge anga sala. Ai sa le manatu le whawhinge i longa anga sala. Ai sa alu whaakingo, whatau nuu. Lona alofa moni ia Yesu. Ai le ngata i lea. O le manao le whawhine i lona polonga i le anga sala. Ai ngā mga o le pinge inga ia mangalo. Hallelujah. Halu le whaatua. Laku le whine whaakingo, whakaungu, le kiuke, ma le kū, ma le anga ngu a Iukaia. Ai le ngā ngofo le Iukaia le i whaatinoa. Hallelujah. Nanga kiuke mranga aluenga sa kau ma whakaungu. Awa le whataunu ina. Ma losi o le whailonga kangaka. Amen. Whailonga langu. Manatu whatawa. Ngaonga le whakingoa ai mea ia Yesu. Ai ringa laku al whawhinge. Whamaikara kuispa i o le whawhinge o le aai. Waluatu whaatino lana ngaluenga. O mea umai anga whai whawhinia iei, o mea umai whai mai te tonu o longa loko. Hallelujah. Awa anga le manatu le whawhine, ma au mai te tonu o longa loto, mea umai ia wo na whaatino. Ke rere mwhai. Langa o le mea kasi le mea le tupu ko kongo le ola whare nganga o tangata.
Ele o kākou a mai ku kongo roku sisi lima, bibi. Ar whailunga langu i o kangaka. Aleluia. Whailunga tagata. Whasiri atia, e se whamaoni, wa e se talitonunga, se whatuatuanga o le tangata i le tua. Ele mea ka kowa ai ai o le wharisei o le kangaka ka mai le tūla whono. Alalanga mea lenga whai. Aleluia. Wa manatu whatawa ia Yesu. Manatu mama. Ele mamafa ia teia. Ona le whatinoa ai lea o le tūmaranga nuu a iutaia. Tata tauno le ia whaia. Aleluia. La sau se soangi me lau sunga le whawhenga inga uiri tamtau. Awa le pe le ke baba ai kui i le whai upule e koru iwa. Le whai mai le kala mai ua i loa le whariseo le whai atu i a teia. O na whapei whaile o ia i lona loto. Anga se pero wheka le ngei. Po ua i loa le ngifo, po ua nga i loa le ngifo pinge. Malanga amio. Ba ia, whame ua pai aku i a keia. A wā o le whawhinge anga sala ia. Wa ia, e amai i le mata upure. I le mangaku, le mangaku i le whariseio. Le mangaku, pe mangaku whoinga le, pe mangaku whakawa. Amen. E whanau mai i mga kua le kongo longa loko a. Manonga le loanga. O nga mangkua kunga i nga mangkua koi. Wasila fia uma Yesu o nga mangkua kunga. Sau to swani mai i tamtau. Malo lava le whasoa. E se le manaia maritau o nentau poe tato te whasoa iei. O le memo mua o lo o saua i. Tēnā peona malia i lau whasiri. Pe whapewhea o nei loa i le whine lea o lo o iai Yesu i tonu o te whane o te whasaio. Amen. A o le whawhine o le nuu o le whawhine anga sala. E le mawhai o na lata i le whasaio. O lo u ta ofi i le melea. E whaonga ina i le atua so es tangata. Amen. E o lava i le tangata e anga sala. A whina ngalo ale atua e whaonga tangata lena te whaonga ina lava. Hallelujah. O i e lo aile matautia o le atua na lai o na alu le whawhine le i te tonu o le whale o le whasaio. O na ua sila mai le atua e maulalo le wa aia le tangata i rona atali. O na au mai ai le atua o le tangata e anga sala, e whaonga ai, ke mea lai le whina ngalo leri, e tatau o na whaatino le anga nuu o le wharasaio. Hallelujah. O le anga nuu whaaiutaia, e tatau lava o na whaatino. Awa, e leo i loa i le wharasaio. E maua lunga atu Yesu, i lo tangata maua lunga i e lau te whaatinoa, i le anga nuu lea. Amen. E peifa ia o le anga nuu o le whasamoa. Ato ai tau nuu se malanga, po se nuu, po se afio anga, po se nuu, po se ainga. E mua lava le usu whaloalo. O le usu whaloalo e tau atu ai, le amana ia o le tangata, o tangata ia e tau nuu watu. Hallelujah. E whapena wana le anga nuu whaiutaia. O le sau o le tangata, o le farisaio lea na ia wala a wina Yesu, o le mele sa tau ona mawhawhau e farisaio. O ia na ia wala a wina Yesu, e late tarisua, e tatau whaila, o na ia whaatino le tū, e tatau ia iutaia. E tatau ona sau ma le apa o iei le vai, o le solo i lona lima. E whaatino aila na ngaruenga. Sila mai le atua e le o whaatinoa ia la na ngaruenga. Ui mai le atua le tangata anga sala e sau e whaatino le ngaruenga. Sau leo le whawhine anga sala. E le aise vai na sau maia.
o le si me matautia le na sau le fafine na o na lima lava malfangu na sau mai faonga ona loi mata e faasau ele vai umalaia ona tatala leo lona lauao ai so loi ai vai o Yesu i le tū whai o taia i mea tau fafine e le o le mea le ngai ringa tā ai le uro le fine langa o le mamalu le fine i lona lau au le popole e le fine le ngai sili atu le mamalu o le tangata le la au na whati noa i le ngatanga Mangaia i ole ta pule mkaulia foi la o ta ua i o ngei maka puka ka ke fa soa hallelujah ole mele kula i le fariseo lea ole ngaka le failong kangaka ole foi i maso o Yesu hallelujah o le whapena o ngā fariseo o le ngai foi maso o Yesu o i foi la kako kilo ia i le ata o le mere fai au so o Yesu ngā le kau muri ia ngā kau muri ia i ko Yesu a ele o whaati ngoa foi se la tomu i kura au so soani i tala inga hallelujah pe fōringa mai ngare whakau al mea le wali i e whai ele se whaakingo inga ale maangai ia o se kara whaaka o kore ngā ngofo Yesu ma whai ia pamai ia Yesu i le li au pamai wale ai nia la kupe kusole o le ngakao Yesu kanga ngongo mai kupe hallelujah ai le se mea kuso o se aka po se whaka oko ma whaka kia Yesu i rumo le wali ia inga ia kau ko le wali ia le winga ma le ola e fariseo le hallelujah ka ko ke vai ngo fora Yesu foi ka fa me kala i o mai le kare ri mai ai lava o le anga fa manga ringa atu au ana me tele o fe kala kula Yesu mai ua tonu lau kaofi fa sa ora Yesu i ora i le ngama kwa ka usa ora Yesu i le ku maranga ngu o yutaia e ka kau fa hallelujah ele fa ki o ele li le ku maranga ngu o yutaia le la wa ka usa o kwa Yesu i ya simoma o mai kala Yesu i le fa i pule papa o mai o fa li wa kure o le fofinge o le whaali watu lea o ia i le whawhine ua whetia le atu ia Simona. Ua eiloa le whawhine ngei, ngā oulu mai i lo whare, e kere i au mai ngi vai, mo vai hallelujah lea wa ka usa o a Yesu i le fariseo lea. Langa maka whaioi, ma le kū, ma le anga ngu o i utai sa kaunga whai. Ai le whakingo e ngai ia. Le ala wa ka ngoro Yesu ka usao ka ia isi monga i le mea le afo le maka ukia o le ngaruenga nga whai e whawhinge rea amen le ufa mai kala a Yesu i whamai simonga wa e iloa le whawhinge ngei nga oulu mai i lo whare e kere au maia ngi vai mo uvai pe tai o ia na whasisinga ifo na rui mata i uvai ma so loia i lona lava na uru o le kasi lea mea matango fia ia o le laku al whawhinge le se vai laku whawhinge le se solo ngar fangu wa sua wa mpasa le ua kuilonga lima ai laku whinge whakingo o ma mea ia sa kaunga whai e fariseo wa kangi o whaasisinga ifo na loi mata o le vai lea hallelujah inga ia ao Yesu le ngakarenga koe ngofo lea le whawhinge koe kakala no ngala ulu e me koe so loi ai le ngakare so loi ai ua kisi o kangola ia le whinge whaau le lau kaukala i Yesu i le mea pamai ua whaasisinga e o na loi mata i uvai
masolo ia I lava I lona lava la ulu. Ia se ka kova ai la ia mo kangaka failonga kangaka. Hallelujah. I longa failonga kangaka malonga mga kumawalalo malonga whakauwaa lang kilo ia Yesu. Gare whakingo ai lang aku malanga ngangu. Ale nga luwaku ngai whawhinge whamarikala kuispa I o whawhinge anga sawa. Ale nga laku whaakingo. Langa nga luenga sa kaunga whai. Ai aka kilo fo ia kusale ore fo nga whaakingo e whawhinge ngo ia Maria. Hallelujah. Le kusale anga sfulu along whai pue kolu. Whamai wa laku Yesu ang kango I fole o whawhinge o Maria. Whamai le suau ka ua o le ritara. Whamai ore nato tau tele. Wa ia wai vai o Yesu. Masolo ia I lona lava la uru wa ia. Amen. Wa whai e whawhinge le ngaruenga le lei. Ma whaakingo e whawhinge. Ale whamarikala al kuspa ia I le kusilava lea I o ange lua ang whai pokon. Whamarikala ayuka le whaalaka. Le sa whaalaka Yesu. Whamai anga ave ngā sua au e whaakaumangu wa keren kupe e kuwha kumae makikiwa. Amen. Amen. Pea kawa ya kua e muri le au so o Yesu ia Yesu. Yes. Ai ngā penge ka ungoi lupunga ngā le hoa whaakingo. Hallelujah. Ai ngā le hoa whakau. Ai mau la ko loko mai ia Yesu. Amen. Ele o iso la ko anganga alofa. Le ingo so la ko anganga whaakua masenga karikongu ia Yesu manga wabenga nge whai. Wa fia se puru wabenga Yesu e whai. Ai ngā kilo ala wali I rea ma wawa ai. Ai se ele mo fai no lato fatino inga le alofa ma le anga le leio Yesu. Awa aka ko vai fo finga ngei manga nga le lei. So le Samoa. A fai o e mai mo mai le fia finingi. Ke le o longa ka ua malonga nga. Praise the Lord. Le nga ngi fo finge. Awa apa pia o fai ngai fo finge ngai nga le lei. Ele se fo finge fai longa lang. Ele se fo finge fai longa kangaka. Ele se fo finge fo inga le mga ku whakawa. Ai nga fai e fo finge ngai me I longa kari kongu malonga lofa mongi la ia Yesu. Hallelujah. A le mea au ku amare singe o me uma. Nga mga or singe inga ia mangalo. Hallelujah. Ai sea. Praise the Lord. Longo vinga kasi nge ave nga mamafa sa ka wambo ngi fo finge. Hallelujah. Ole ang sala. Ale sa fa nga la lor finge ia fa kingo lo meia. O ngol mga kol finge inga ia mangalo nga sala. Ia ngi me umang ki nga ia kawapi. Hallelujah. Ale nga ba ile ile ko fa kingo Yesu I. Yes. Le nga kwa vai upur fa lima fa mai. E kere I songi mai fo I akia peka I o ia ua le au noa o na songi I o wai. Kalu lawa o na uru whare mai o ia. Wai Hallelujah. E rei whaau mai fo I lo uru I se sua u fua. Pe tai o ia. Ua whaau e ia I o wai. I le sua u manongi. Wai Whaakingo umai fo finge e me ia e mai le whaakua kua e mai le karikongu. Hallelujah. Warkele o kākou, ngā reo kākou woi ko kongo lotu, si o kākou lima, kākou whikāngisi, o warkele anga lau sunga warkele anga o ka ngakare kupu kongo o lotu whaolainga. Hallelujah. Kasi fo le me le kupu ka ngaka whaolainga. Ole pe mga whakauwaa fo ngai ka ngaka fo ngai le loa ele whaolainga. Pe mga kumama fo ngai pe amu fo ngai iai ya ke vakwala ka kala e kau mfai ave esel mengi o mga kumama mga whakauwaa o ngaka riska ngaka. Hallelujah. Langa akakuwa ai le lofa o le tua. Ele ima ma i le tua
longa lofa i kangaka. Praise the Lord. Kinganga sila fia e le atua o longa kali o le perengise o le rangi. Ai le manatu ia i le atua. Ai se anga mangaku le akua i longa lofa moni le tangata ngai a whaia. Po le pale a li o anga ngaluenga. Lenga au mai e le atua longa kali. Kukui. Kau mo le vao le langi ma le langi o ngalea. Ele mangaku whakauwa le atua le kangaka ngai a whaia. Hallelujah. Ma mangaku ma mawhai le atua kangaka ngai a whaia. Le ala lenga a mai e le atua longa kali i makukui mai le vao le langi ma le langi eisa. Nga manga o le atua inga ia whao la inga. Amen. Ma ia maua uma i kākou. Menga le whamaikare Yesu o kere manga o inga ia whango se nganga. A ia maua uma le ola i whamabau. Hallelujah. Wa i le alofa o le atua. La le me kaunga ngai. La seu koe soangi ei. Yoi, ole Manatu a koe kako kaimi ai. Ole si me malia le sawai. Ngā alu le whawhine malona tari tonu. Ole mea kaua le awa, pe ole mea whele le tupu i tonu o whaotanga. Ole kero ngaka la anu le whaotanga i le karikong. Amen. Ai wha mai le upo Yesu i ngā ua ngā mauki ngoa le whawhinge le malanga le ngā whaia. Alu ia oe, wa e ola i lo whatuatua. Hallelujah. Ngā alu le whawhine malona tari tonu. Ngā paua lea o le kangaka. E mawhai ai o ngā kea ese whawhika uli le ia keia. Ngā o iwo e mawhai o ngā whamamai ngai lo ngā ngasala. Hallelujah. E le i alu le whawhinge i seisi lava i ku. O mea ka ua uma ngai le loko whawhinge. O longa laulu o le mea whapele iai. O longa mamalu. O le sua au kaunka. Aua le popole e whawhinge. O ngā o kongo le loko whawhinge. E karikongu le mea le maa ngalo ai. Le la ua au mai le kari e Yesu i le whawhinge. Alu ia oe. Ua e ola i lo whakua. Ua whamangalo kele me. E whamangalo anga sala. Ai koe au mai e male upu. Ua ola i le whakua. E o le au ka ua mo i kako wai. Mo i a pole ale me kako ki karangoa e. A o le au ka ua mo kako i le ngei kusi a koa. Ia kako loa. Ia auange kako whailonga tangata. Aua kako ke vai mau lalo i nisi tangata. Amen. Wai pe o le mele le kele ia kako a kako pepese le whaorakanga. E saulorkanga sala porkanga kai. Kulou lava le pe ula pe upia. Ongo kako kuskusi lima lea. Ai kako ke le iloa. A o ina whaonga ina i le tuar tangata. E le popole le kua i ngā kai anga sala. Porkanga kai. Ele oanga sala. E whaonga sos tangata. Ia, la kako avane vainal whawhine lea pe na o le aposkolo Paulo o kangaka sa sili aku o ngā sa wai le ekalesia. Ai ngā manao na sila fia lava i le tua. O le a whaonga tangata e whaonga lava i le ike, i le ipopole le tua. I le kulanga le sa i eka mano saulo. Ai na au mai i le tua. O na uaia sila fia e whaonga mo lana ngā ruenga. Nei o kako kuskusi lima i e whape nei, a o tangata nei, e au ngāri ngā ruenga le tua. Hallelujah. Wāneia, eia maka upu, ke roa wa. Hallelujah. Lamla mawhai ufoi ka maka upu ia ngori manatu atu le kaimi. Yes. Ia, ma ngaia pe whape, iskanga whape o kui si whaiwhi au. Hallelujah. Finge lea, Yes. A iskanga ka whape se whawhinge whape kui si whaiwhi au. E whaamalosi, fisoasoangi, ia wape o leo kua ia o mea uma whape uma, Hallelujah. O whawhinge, ia ere ngake whawhinge. Ia pe se lui kau fo i mo kako kama, Hallelujah. se ngā ruenga le lei e kui si whaiwhi au, ma fisoasoangi se mea le lei, se mea mau kua pa, kako wai pa awhis kako e fia manuia, Hallelujah. Awa ore kako wai, ore fia manuia o le whawhinge rea, ma le fia maangalo le whawhinge rea, renga kua i kua a ao Yesu, Hallelujah. E la kua whinya le kui luma, awa le kero kako pe ua kui luma ere, ai kui kua, e kai pa le whawhinge rea, pa mai kako pe renga la kui kua vai o Yesu. Hallelujah. E la kui luma. Awa al kokelo ka kole kongo fa ka ngo ku fi ku luma.
Praise the Lord. Ai me kaunga whai ai. Pe a whai o ka ngaka o lai fia maual manuia. Ku au ngā re tua. Ma kau ku au ngā re tua. Hallelujah. Wia o rora ia lea. Hallelujah. La kakala. Ngā lue me fui kai e ku au ngā re tua. Ora ka ngā lue ngā le ngā whai. Loka ku au ngā re tua. Ma wha maongi e kau kua ngā lue ngā re tua. Awa lau sunga lau sunga le whawhenga inga li ui. Wa unga uwhaora inga mai le kasi le afe iwa se lau walu. Uwhaora inga mai le sunga le whawhenga inga ya se unga me le whaitua e malinga i loko pā. Ia ngā umaronga ngā whakaele au le vai pe papukisonga. Ia e mo ia la sa la e kukunga wharakanga e sa mo wal koe ngā oranga whunga le pe e le ora whamaongi. Hallelujah. Ke rose ise ka se hoi kaimi ka koe wangoi. Mo tala rola ia leo se mea maka ukia ngā whai e le tua i loko i o langa. Hallelujah. I le kaimi ke roa ke leo kaimi o ke la unga i me warauria ia o ke ora o mea le whai olo ukango kala whunga le se mea maka ukia ngā whai e le tua. Awa e mo ia ngā koe saura ingi usila. Ia pēra wa sau wale esere me koe o ile uranga. Hallelujah. Ngā kaia ue le tua. Ngā kaia ue le koe se mai piko i siri a kua ngā makaukia. Ia ke roa o lea whai o le whaponga mai kanga. O le tua le kako ke au ngai. Amen. Po o whea whai ngai kariar whaaro kanga wa ari kua. Ke o lau ka lea oi. E muli ai ke o ele nganga o le tua. Hallelujah. Ai ele kaimi e koe kawa ele tua e koe kākāle rei o e ngai e koe whaasao le rei e wala. Amen. Ioi, wale alenga uko whai akula upulea. Anga maka ukia i o se mea ngā kupu ia. Au ke rose i koe mohusi sia wanoa. Ngai maha ufowa kule kaimi ia ngā uwhaasoa kura i ele se mea ngā whai e le tua i lo uolanga. Hallelujah. Ma se mai le anga ngā uoa. Ai whaafitai le tua ngā kaa. Kaa o ele tua inga ia o roa savali i o ngā ruma. Ia o le kāranga po le sasa ia o ele tua i lau sunga le whawhengi. Ngā waru lo kui ko au ngā le tua. Hallelujah. Ngā whaakingo ai lau kiuke mara o ngā ruenga. Ele whawhenga o kuku ai kua o ngā le kua o sau whaakuse ngā ruenga le ai. Praise the Lord. Sa u whaakali le kolin mai le tua. O le kolin e mai le tua e kia. O le poli rale ngā mai ele tua e kia. A mai ele kua whamai ia. Sauru e kia rue ke kū e whaile ngā ruenga. Hallelujah. E ni whatengo kū whaau i o sauru whaaku se ngā ruenga le ai. O ke whaalango i le nganga o le tua po whene a mai ele nganga o le tua. E kako ke ngā ruru e ai. Hallelujah. Le lau kako whaalongo nge le fiafinge i le kalangoa mai ale fōmai o Luka. O le matua maka ngō whia. Hallelujah. Ma ngai aia. O se kangaka e kui kua se au ngā le tua. E whailanga kiuke. E whailanga ngā ruenga. Se ia o ngā wa aima whaamanguia mai le tua. Waru e se rola ia lea. Hallelujah. Ai o kero ka koe kukua e kua o ngā le tua. Whamai e suka e lawa ki vai. Suka e lawa ai ka ko ai le fofinge le ilonga fa maongi o fofinge le upu mal ki upu mal finga sala ai ngar waku fa kingo le kiuke mangar wengar fa seio sa kang fa. Hallelujah. Ai sia le nga wale fa ka ua wale fa kingo fa seio la nga ku malanga sa kang fa ale wal waku le fofinge fa mal fofinge nga sala wa ku ko vai Yesu wa kangi wa so loye longa la ulu ele mangu fa fingere pe fa pele longa la ulu pe la ulu me au le ye mo fa fingere hallelujah ai le mangu fa fingere kala ese le menga pusi ele ulu ai fo longa la ulu wa so loye au le faola praise the Lord o le ngaka le ngā
wa koe kisi ia I vai, wa koe ifo ma le suau, wa koe whaasuau ule le iai. Hallelujah. Le ngaluenga le lei. Ma ke o iei se ka ngake whaia se ngaluenga le lei I leisi ka ngaka. Hallelujah. Awa e whaia se me le lei I mo leisi ka ngaka. Yes. O ke whaiaku ia ke oi. O le makua I ke lea. O le mawhaamanguianga le tua ia ke oi. Ta whaia e whaaponga me ngia fiafi. E ke le se ngaluenga le lei e ke whaia mo leisi ka ngaka. O ke whaiaku ia ke oi. O le me piko I sidi aku ngā o ngā kāua. Hallelujah. Wai whamaikara Yesu o kula fongo sidi silia. Ia e alofa kui le atua I lo wanganga a koa, o lo malosi a koa, o lo loto a koa. Wai. Ma kula fongo lo ngalua. Ia e alofa atu I le lua ke kua o. Hallelujah. Amen. A e alofa la I kangaka. Lesi kangaka. Mai kango e whai eise mea le lei. Ke loi, o lea kua. Ke whai ale mea le lei lesi kangaka. Ai kango lea kua whai ame lesi kangaka sau kakanga whai mise mea le lei. Hallelujah. Pe mea le lei ia oi. Amen. Ka kowa ai e whawhingi e lea. I langa ngaluenga le lei. Langa ngaluenga whaakua kua. Malanga ngaluenga mangao inga ia mangalos se avenga mamafa sa I kau ave. Ai ese le maanga ia ngau whaalonga ku ke mi muri ia. Pa mai kala Yesu, ua whekala ia ko ia I le whawhingi, ua e ola I lau whakokua. E ngā alu ia oe, male malu ia. Amen. E le ngaka ua ola, e le ngaka ua maangalo anga sala, ai le ua ko e alu male malu ia o le tua. Amen. Ai kangola e ke kango e whai se me le lei whapena e lesi kangaka. Pe ki kango e makua whai le lei se me le lei mo le au ngai ke ngā lue ai. Hallelujah. Ia ngai kari kongu le ia ukala leo ki whai aku ki oi. E ke alu ma le manuia, e ke alu ma le whaakua kua, e ke alu wa maangalo uma ia ngasala. Hallelujah. Tā laku le whawhingi e rea, ma se awenga whakuwā I runga I le ngasala. A le ua foi, e le ngaka ua maangalo, a le ua alu, ma le manuia o le atua. Hallelujah. Ia, a inga o le atua, ka whai o e maua mai ngei whaasalaunga, kau kua ngā maoi. Praise the Lord. Ia e maua le loko wha maangalo. Ma ia e maua le loko alofa. Ma ia e aua ngei e mangaku whakau wa e lisi ngaka. Hallelujah. Ai kawe whakukusa uma oe ma lisi ngaka. Pe on wha mai Yesu, ia e ro whaku le lua ke kua oi. E pei o oe lava ia oi. Vai, ngō fo Yesu ma koe whakusa. Ia oe ngari kangaka kua oi. A whaila ke a lofa I kangaka I lisi ngaka. Ia, o ngā whamawia rola ia lea o le atua. Ia oi. Hallelujah. E oi. Ia, ngā le mga kui kako kaimi. Wa, be ia nei teimi e mamori atua I le nganga whaafitai tele lawa le usunga le whaatonu. Hallelujah. Awa sa lilo I manlatua e maua se awa noa. Ai whaafitai le anga le lei ma le alofa o le atua. Le ua maua iso mātua awa noa I le usunga. Hallelujah. Ia, o le talo, ma le wala au I le atua, ia sanga whaatu mawina pe le atua, lana whau unga I le usunga. Hallelujah. E ngate I lea ia, sunga umalawa I whawhengainga, ia, po uo mamai ale Global Kingdom, o maua mai nei whaasalaunga. Ia, ia I lea galilei o le atua, ma lana whaamanianga, ia autu sunga, awa nei mawai, le la mepa, na mai e le atua tātou te whaamumu ma whaasusulu, ia, ina ia manu maro ina ni anganga. Awa le atua malona fina ngalo. Hallelujah. Mori atua I le nganga whaafitai tele lau sunga le whaatonu le Global Kingdom, lau sunga Mike, mai whalitua, ia, whaafitai tele ia mori awanoa. Ia o mwhai o tu ina mai I maa ua. Ia ma te whaasoa tuai. Ia
mo le upo le atua. Haleluia. I lo foi ia te mo sawa noa le nama yaso ia whapea lawa na tātou whaatasi pēr le tau tala ia o le au o le malo langa o le au tūna ma le sini o le whaamoemoe ia o le tātou o mai tātou te tala ia le au o le malo pe o nā whio mai Yesu ia mai a whapea mai ia whai i tātou ia maawe au o le malo le atua ia whamani e tere le atua le nea fiafi lau sunga ia me se foi ia o woma mai ia ale Global Kingdom sunga i whawhengainga ia me se foi ia o le i 𝚗𝚘𝚗𝚒𝚘𝚡 ia i whamani anga le atua ia maua se weekend fia ia me se foi ia maua se sapati manuia i le rofa ma le anga le lei o le atua ia lau sunga i whawhengainga ui ia se whai ia tā ua se talo. Hallelujah. Ia, toi fo ia tu le vi inga ia te oe te maa. Yes, Father God. Whastai lo whau aina o mātou tagata. Hallelujah. A o malelea i la ua fionga i lungo le ea. Hallelujah. Mātou te wala au ia te oe le mana lava o lo wanganga. Ia e na te ngalue ina fina ngalo maloto o i lato uma na whaafafonga i le neia fiafi a o talatala noa ma whaaleo lo fina ngalo le tua. Praise the Ia Lord. manino mamala malama i latou. Mātou te talo i lau whau unga i aua nei mawai lau au auna. Mātou walau ia te oe. E iailo manuia i le whaatonu o le nei ala ata. E iailo manuia i te tonu o le ainga whaatu maulau whau unga ia te ia. Hallelujah. A vea pea ia e whai maala vaa o le fina ngalo o ele atua. Mātou te whaaleo i nai e le ngata ia i mātou. A o au una uma ia o loo lātou. Whaonga ina le Global Kingdom e whaaleo ai lo fina ngalo lo mātou. Hallelujah. Ia iai lo manuia ia i mātou. Uma talo tai atu lo mātou wola. Mātou waulia atu lo sapati. Mātou maua i le manuia marfiafia. Ai fo i atu le vi inga i ate oe. Pa mangalo so mātou se le nei a fiaf. A whaio iai so mātou whaleo mo so mātou whale tonu. Ia ia mangalo e ala le toto o Yesu o mātou wole me whala aua. Hallelujah. Amene ma amene. Ia te tela mamai. Pamani e tere le tua nea fiafi ia whaasoifua au tau sunga i whawhengainga ia me se foi ia o mamai al Global Kingdom. Ia mo nei avanoa matango pie vi ia le vi ono Yesu. Amene. Amene. Ia whaasoifua. So